Bukhari wi babul bina'il masjidi alal ardi ko. Ɗo baabol ngol ɗo bo, ngol ɗo janngina mahuki juulurde alal qabri. Qabriire on sey goɗɗo wara maha juulurde, maana qabru man wona fuuna juulurde man. Warta ɓe ɗo juuli, ɓe ɗo hoosini dow qabriire man. Kanjum Bukhari jannginta. O wi: Haddathana Ismailu, Ismailu ibn Abi Uwaisin ibn ukhti al-imami, haddathani Malikun. O wi Imam Malik yecci yam, kanko feere maako o janngata. Imamul A'imma, o jaɓi hadiisu ɗo an Hishami. Hishamu jaɓi ngol an abihi, Urwa. Urwa jaɓi hadiisu man an Aisha, radiyallahu anha. Allah yerdo Nana Aisha. Qalat, Aisha wi, lamma ishtaka an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, wakkati annabiijo wulliti, ɓanndu maako ɗon naawa. Ngam o yehino haa Baqiya man, totton on ɓanndu man fuɗɗi naawugo. O yehi jemma, ɗon o warti hoore maako ɗon naawa. Aisha wi o wulliti, o yamɗay. Dhakarat ba'du nisa'ihi kanisatan. Ba'du yoga nisa'ihi, rewɓe annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, dhakarat inni kanisatan, coociru, ra'aynaha, ndu ɓe ngi'i ɗum bi ardil Habasha. A yi ɓe artino ɓe ferino be worɓe maɓɓe hidde annabiijo haɓɓana ɓe. Ɓe dilli ɓe Habasha man. Ummu Salama en be Ummu Habiba. Babu man. To ɓe yehino Habasha kamɓe, yuqalu laha Mariya. Ɓe ɗo wi'a innde coociru man ɗo Mariya innde maaru. Wa kanat Ummu Salama, nda o waddi ɗum ma Ummu Habibata, radiyallahu anhuma, Allah yerdo ɓe. Atata ardal Habashati. Wato, a yi ɓe yaadi be worɓe maɓɓe wakkati man, ɓe yehi leddi Habasha man. Kanko Ummu Salama ma, wato Abu Salama woni ko wakkati man, ɓe dillidi ton. Ummu Habiba, kanko bo Ramla. Kanko bo o yaadi be gorko Abdullahi ibn Jahshi. Nde ɓe jooɗi joonde juuti haa ton, sey Abdullahi ibn Jahshi wurti Islaama, o nasti diina Nasara. Nden Ummu Habiba ɗo ɗon ɓii Abu Sufyana fa, walaa ko o haɓday haa o heɓa o jaɓta ɓiyiiko ɗo haa juuɗe Abdullahi ibn Jahshi saloyi. Haa ɓe dilli Habasha. To nde ɓe yehi Habasha, sey goriiko nasti diina Nasara, acci mo, wi ko o wara o tokka mo o nasta diina maako, ko o jooɗa feere maako haa Habasha. Kanko bo o wi ngam yiɗugo Islaama waɗi o acci Makka, o acci baaba maako ɗum lamɗo Makka. O tokki goriiko haa Habasha. Nde ɓe haa ton wurta diina, o nasta diina Nasara, wi'a wurtinay mo, aa, ndikka o jooɗa feere maako haa ton. O fotay o hoota haa ton ko o walaa gorko, ndikka na mo ni. O jooɗi ɗo banni man, haa o timmini edda maako, sey annabiijo leli dow Najashi, o yiɗi o wuula. O wi Najashi haɓɓana mo teegal be Ummu Habiba. Haa o wuuli, annabiijo wari wuuli mo tan. Najashi kutbi khutba nyande man lam taftuh ra'sa, ɓe nana en khutba man. O mofti sahaaba wonɓe Habasha man pat. Nde o wari o jooɗi, sey o hoo'i dinaaru na dirhamu, dinaaru 400. O wi kanjum on o wakkili annabiijo haa jaɓango mo teegal Ummu Habiba, ndaa sadaki annabiijo bo dinaaru 400. Dinaaru 400 ɗo na ceede wayno fa. O rufi ɗe haa yeeso sahaaba man. O wi ndaa ɗo woni sadaki maako. O jaɓani annabiijo, Ummu Habiba taski hooti Madina e tawti annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Salama kanyum bo ɗon wondi be Abdullahi ibn Jahsh. Abdullahi ibn Jahsh wi mo Ummu Salama war en alkotira. nani haa ko saali, to gorko o ɓii aljannaajo, debbo ma ɗon nder nastooɓe aljanna. To gorko maayi acci debbo man, debbo may teeray be goɗɗo feere, debbo man yahan tawta mo haa nder aljanna, ɓe teerata. Amma sey to teeray be goɗɗo. Sey o wi Ummu Salama, amma min mi ɗon torana ma Allah, to mi maayi, Allah hokke gorko mo ɓurata yam. Allah hokke gorko mo ɓurata yam, mo torrataa ma, mo hakkilanta ma, ɓillantaa ma. O jooɗi tan. To jotta kam, enen aksu, deydey ko en wontiri. Goɗɗo to o seeri debbo ko o maayi, o yiɗaa goɗɗo feere te'a. Goɗɗo feere haa ɗo wi'a ma, kanko naa maayde ɗo o numata kanko, maayde ɗo hulnay mo. To o maayi ɓaawo maako, gendel warata te'a Hajja ɗo, kanjum damata mo. Nderay, goɗɗo ɗon haa to. Way kanjum damata mo fa ɓaawo maako, gendel wara te'a Hajja ɗo, kanjum damata mo. Hajja bo wi mo, a'a, ɗo huunde goɗɗo ka te'a yam. To an, ɗo daami Hajja bo ɗum daman mo na? To Abu Salama, o do'ani Ummu Salama, o wi Allah hokka Ummu Salama gorko mo ɓurata mo, mo torrataa mo, mo ɓillantaa mo. Abu Salama nde maayi, ɓaawo edda Ummu Salama timmi, Annabiijo wari muuni Ummu Salama e haɓɓani. Do'a maako jaabi. To jotta to a do'anay debbo ma banni kam, on daydi ɓikkon 10 ko 15, ko on daydi ɓikkoy tan ko yottay 10 man. A wi an a yiɗaa goɗɗo feere haɓɓana mo ɓaawo ma. No o waɗira be ɓikkon ɗon? A heɓan mo hakkilanta ma ɓikkon ɗon na? Ndaa baba kam, to woni ko a acci, o kalmisa ɗum tan o timmina. Ɓaawo ton, o wi'a o kirini nyaande baaba mon bo ɗum goonga non. Sey to o nyamdi ceede baaba maɓɓe ba. Ɓinngel yaha waala haa lambatu, walaa ko yaali mo. Walaa. To nden an bo a sali waɗugo do'a, mboɗka taa Allah hokka debbo ma mo ɓurata ma. To moy joganta ma ɓikkon? To o hokki ma, hokki debbo ma mo ɓurata ma, hayruujo ma kam, ɓikkoy ka na ɓoocan na? Amma jotta ɗo dilli acci ɓikkon tokkotirkon peeton peeton. A ɗon ma noy? Nden daakaare feere tan wara haɓɓana Hajja go. Ko ɗume Hajja semtata, Hajja heɓi ɓinngel peetel. Kanko a yi o danyi ɓikkon 10, jotta o heɓa irin ko o yiɗi ɗo, sey to o dari, o laara daakaare wara ɗo haɓɓana mo, ɗo nyaama seede, o hottina nde, o nyamna nde, o yarna nde. To nde waɗay darngal, o wi'a ndaa ko waddi ma. Sey to nde timmini ceede ɗo cap. Nde yaha fahin nde laara Hajja ɗo goɗɗo feere, moy fahin Hajja mo gorko mo maayi acci ɗum, o haɓɓana ɗum. To o do'i, Allah jaɓani mo do'a maako, kanko kam. Ko ndey en ɗo wi'a, wato banno en lottirta worɓe, sahaabo'en yottiiɓe haaje ɗo, rewɓe bo ɗon sahaabo'en yottiiɓe haaje man. Woɓɓe kama, wato sahaabo'en worɓe man ɗo walaa no waɗa be maɓɓe, fotay waɗugo be maɓɓe. Jotta irin Ummu Umara en, Annabi ɗo wi, "Maltafattu yaminan wala shimalan illa ana araha tuqatilu duni." Nyande Uhudu fa, Annabi ɗo wi o ye'itay nyaamo be nano, kala haa o ye'itiri pat o wi Ummu Umara tan o yi'ata. Debbo on ɗon taari ɗo jogi kaafahi, ɗon yerɓa, ɗon dunyana Annabi heeferɓe taa ɓe ɓada mo.